Xeylê ra amayme. Hata, hata ne zor amayme. Kamî ta çê dost kerdo. Xo ra amo, xo ra şikir ketîme. Ha, ta çi, ta çi esto? Rivese dî. Rivese dî. Ha. Rivese ha. Ha, ti têne ona, ona. Şikeke. Ha, cira kir. Na kokera, cira kir. Na kokera ponce yak. He, he, ponce, he. Ponce bir. Ha. Na hard. Na hard. Na hard. Ya. Bravo, yesa. He. Ez gerek na dala pakir. Him burne. Te vindere kamera. Te vindere. Gele na cira keme. He valla. Sima bêrê, sima xo bivînerê. Sima ra vajîne ya. Ama gerek öyle hundik ko. Ana hadi zor hundik bêrê gerek öyle hundik ra bêrê. Koya Buyerî da. De Dêrsim de rind. Kamera ama şöyle bize. Hak. Hak. Kena. Ya ne sen talara buraya şöyle ya. Ya talara gerek bu şey ne olacak? He? To za çi dost kerdene? To za çi dost kerdene îşte roza? Heh. Ya Xizir. Zaf wes ê, Xizir zaf wes ê. Na rindekîye, na vore, na koy, na rivêş. Zaf rindek o valla, Xizir bo. Alî Kenger û tanca. Ay giştîrîya min a, zay ki zaf çi dost kerd, zanî îşte ama. Gulê! Kotî ya to? Ana şek, ay şek kotî ya. Ay sungu kena top. Oraya kadar gidebiliyor musun? Güzel, şişir. Bak bu da yeni çıkıyor. Ay yavrum ya. Koparmayalım, yazık, bu da yeni çıkıyor. Aynen. Hala tazeyse. Şey, sadece kafası çıkmış ama. Aha, görüyor musun üstündeki tırtırları? Tırtır? Bak, bak. Ne ara bu? He, bir. Ha, ne kadar? Tırtır sana. Ay, dikkat et anne. Ska honda, honda xeylê ca amo. Ta rivês dost kerde. Ha, ha. Rivês cira kemine. Daha da bir qerte. Var rivês. Na, mi didin kerd top. Ya. Ona, toran keste. He? Ya werdene wem, pêdene wem ha. Na, çi? Yê mi na îta der ê. Yê mi na Türk der ê. Ay, ne kadar güzel. Giran se gindir bena. Yavaş git, düşersin anne. Na verê kemerî yo. Na bara sima îta verê kemerî de. Sima ke ama îta, bêrên uza ra bijêrê. Ha, uza ra şêrê bover. Hetê cêr ser nîya zaf ê. Ribês zaf ê tewra. Tane beno ya, mi rê bar, mi rê bar, bar nêbeno, tane beno, tane beno. Ay, aşağıdakiler çok taze, oradan toplayıp gidelim. Ya tane beno wez. Mama camort mi? Ya. Ama ne gerek var onu kendin yapıyorsun? Camort ne alakası var canım? Yaran yok. Hele getir onları, koparayım o uçları. Kartları mı almışsın sen? O çakır da, şimdi onu da. Bak böyle uçları biraz küçük ya. Ay bunlar kart, bunlar. Niye kendini yük ediyorsun? Bak orada da aşağıda, bak aşağı görüyor musun? Aşağıdakileri daha taze. Bunlar kart, bunlar. Niye kendini yük ediyorsun? Hele bak. Ama çok güzelmiş değil mi? Bak bu da kart. Tamam. Tabii canım. Böyle olanları topla. Böyle salladın mı bak sallanıyor. Görüyor musun? He. Burası kuru. Nerede? Bak görüyor musun? Heh, bu ne kadar güzelmiş, tazeymiş. Görüyor musun? Bunu böyle ucunu kopar. Bu şeyi kendine yük etme. Bak benim sana attığım görüyor musun? He. Böyle olanlar taze, daha açmamış. Bak görüyor musun? Bunu ucunu koparmayan resmini çekersin. Bu da öyle. Görüyor musun? He. Ema titreme kendin gülüm. Yok. Ha, titreme ne bak. Ama bu kartı ne yapıyorsun ya? Tamam, görüyor musun? Onu da Erhan. Ha. Ma ne ta mara. Bu da bu vardı, değil mi? Ben şimdi. Tamam, tamam, değil mi? Gidip o aşağıdakileri koparalım. Ama annem oradan gelip koparacak. Buradan gidebilir miyiz? Hayda, ne sen, ne sen, ne şimdi? Yok, annemin yanına inelim aşağıya. Tamam, buradan burası uçurum. Ver bak. Aşağı git dereye, oradan inin aşkım. Burası hiç yamaç yürüyemezsin. Kaya. Yo, yo, aşağıdakilere bak, görüyor musun? Kıpkırmızılar. Keşke o adam gelip burada kendini toplasaymış biraz. Ma uta rê şî. Buradan gelmedi o. Aynı aşağıdaki de görüyor musun? Derede kıpkırmızı anne. Evet, çok aşağıda bak, görüyor musun? Hani kenger o, kenger. Hani kenger o. Çi rivêş? Ama onları kökten çeksene. Ma kuru. Taş geldi, taş, taş. Kemera gundur meke. Hu. Çinay ra? Labin. Hara nefes bu. Ay. Boşuna. Oh, dursun mayhoş. Aşağı doğru kaydı. Gülo, bu taraftan git, buradan kayarsın Gülo. Görüyor musun? Aşağı kadar. He ya. Aşağıdan alalım bunları, yukarıdan kayar gidersin. Wes ê. Xizir bo wes ê. Rivêş. Cira ke, cira ke. O girs o. Wes o, Xizir bo. Daha güzel. Sonra beraber atıyor ya. Hı? Sonra beraber atıyor. Ama tebere ya. Neyse, neyse. Ama yüzü de şimdi cebine süremay öderim. Hı? Se kena, çitur a? Haq razî bo. Sima se kenê, sima ki rind ê? Tu wes be, zî rind o. Tu kotî ra ama na kuxizî kena? Ma Mîkerê ame. Ma Mîkerê hata îta ama. He. Ser ve lingo ma nîme, ser ve araba yeme. Araba yeme, ten se kenê, çi kenê top sima? Ya ma mantar top keme. He, sungu, sungu ken. Ame mîta, he? Sungu vanê zonê ma. He, sing, sing. Sing, sing vanê, zonê ma sing vanê. He, benê rosenê? Nê, nê. Xo rê wenê? We, we, he. He, he, rind. Dana kuhanê ne zor vejîya, nê ta xeylê berz o. Esmer silî nivara, ta nêvejî. Ta nêvejî. He, nê. Ez hata na zor amo xona mi rivêştê şekil ya. Toxumî sima top kerdî. He. Ma mi jü xo ra nêdî. Zana. Of. He, zana durum çitur o? Se kena? Tunceli de se kena? Dêrsim de. Tunceli de Dêrsim vana. Dêrsim ta çin o valla. He, vengê vazî milet pê rind o. Milet ki rind o. Çi rind o de memleket ki milet ki rind o. Maşallah, bey, çi da. Rivêştay ma, Haq rajî bo. Wes war. Ez va Almanya ra amo, xora mi, wey, wey. Bes, bes, bes. Haq rajî bo. Haq rajî bo, Haq rajî bo. Haq rajî bo tera. Wes war be. Tamam, tamam, valla. Biraz durayım, artık tuvalet koy bibini. Ne var? Namê tu xêr çik o, tu kotî ra wa, kamcî dewe ra wa? Ez? He. Ez tu Kat. Dilanoğlu ra. Dilanoğlu var. He. Hetê Mazgirt. Hetê Mazgirt ra yena. He. He, yani nika dewe ma uza dir, ma nika Kızılcık dir ma rulüsün. Çi kar kena, mal naxir, çi de? Ez. Bey, singik dara mi, Haq rajî bo. Haq rajî bo tera. Tam bes, da bes, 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 ne? Bes, Xizir, Xizir bes. Valla bes. Hakkı sıknana wena. Ne zona vijêr amo zana. He? Vijêr amo, vijêr kostê ra. Hala, hala. Bes, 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 Haq rajî bo, valla Xizir. Ya tu zaf qifil ya. Nika milet vano, tabi na xeylê pahalı zana, ne? Ama na, yine kostê. He, yani bu hak yine ben rosene buna. Yine dinere bu. Ama ne honde san qifil, yine nas kostê şekil ya. Hatta kot vijayım ser, ne? He. Spor olsun, bir şey olmaz, gezek. He. Tamam, rind kena. Keşa na tera selam vana keşra. Ne? Kesim çin o zaten. Kesim çin o. Kesim. Estê xêrsizî. Raşt a, çira, çira, tu bêxêr a çika. He? Raşt a. Ya, iyi bêxêrî, ma bêxêr nî mi? He. Haq mekor ya. Ne, haq mı diyecek bana? Sigara zonca. Haq rajî bo. O şilî kerd, tu şilî varana. Ez zaf nêvarana, onca vindena. Tanto giran giran so. Kata sana. Ya de bê, bê, bes, bes, bê. Peyser bê. Vana sun zor nuzu. Ya onca sona ya, Xizir va sona. Ya. Terek terek maşımın ya. Çakır mırkır. Çakır. 4-5 saatî ra arayme. Tabii sen qefelîna. Ko. Na zerya xo vacî to ra, pîr bo Heq bo hes ken to ra. Na xayînê meke mi rê, rocê yeno pers beno to ra. Na zerya xo vacî to ra, pîr bo Heq bo hes ken to ra. Na xayînê meke mi rê, rocê yeno pers beno to ra. Ser ko Muzir ya. Var esta. Na zerya min to vêşna, paga mi mi ser o rijna. Umudo ke zerê mi de, to be xo tek tek şayna. Na zerya min to vêşna, paga mi mi ser o rijna. Umudo ke zerê mi de, to be xo tek tek şayna. Murî vano min de şerîye, xaç ke tu ver ca verdîye, çimanê xo ver vîr kerîye, to dest kerdo destê şarî. Murî vano min de şerîye, xaç ke tu ver ca verdîye, çimanê xo ver vîr kerîye, to dest kerdo destê şarî.